Coronavirusimut tunngatillugu nutaarsiassaq nuannersoq ullumi tusarliunneqarpoq. Akiuussutissammi siulliit 3000-it nunatsinnut juullip ukiutoqqallu akornanni apuunnissaat naatsorsuutigineqarpoq. Piffissaq takkuttoq neriuuteqarnarpoq. Akiuussutissat siulliit Kalaallit Nunaanukartussat juullip ukiortaallu akornanni tikiunnissaat naatsorsuutigaarput. Decembarip qiteqqunnerani Qanorooq aallartippoq. Qaanaarmiut ungasinngisaminni aatsitassarsiortoqartussanngornera nuannaarutigigaat aallakaatitsinitta naalernerani aamma takusaqarfigissavarput, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput aallarniutigiinnariartigu. Coronavirusimik tunillatsissimasoq Kangerlussuarmi siumorneqarsimasoq peqqissisimasutut nalunaarutigineqarpoq. Taamaalilluni nunarput coronavirusimik aammaarluni tunillatsissimasueruppoq. Nunarpulli taama ingerlaannassappat juullikkunni angalasussat taamaatitsinissaannik pisortat sakkortuumik suli innersuussipput. Nunatsinni coronamik tunillatsissimasut katillugit 19-it tamarmik maanna peqqissipput. Coronamullu akiuussutissat 3000-it missaanniittut tikittussanngornerat nunatta nakorsaanerata ullumi nalunaarutigaa. Piffissaq takkuttoq neriuuteqarnarpoq. Akiuussutissat siulliit Kalaallit Nunaanukartussat juullip ukiortaallu akornanni tikiunnissaat naatsorsuutigaarput. Coronamut akiuussutissamik nunani ukunani nalunaarsorneqartuni atuilereersimasut takuneqarsinnaavoq. Uagullu maani Kalaallit Nunaanni akiuussutissamik juullip ukiortaallu akornanni 3000-it missaannik amerlatigisunik pissarsinissarput nunatta nakorsaanerata naatsorsuutigaa. Akiuussutissat amerlavallaarnavianngillat, kisianni oqaatigisinnaavara danskit oqartussaasuinut attaveqaqateqallattaasarnikuusugut, taakkulu nunatsinni akiuussuteqalernissamik ikiuukkusupput. Nunatsinnili coronamik maanna ilisimasat naapertorlugit tunillatsissimasuerukkaluartoq Danmarkimi tunillatsittut suli imaaginnavipput. Misissortittunimi tunillatsissimasut katillugit maanna 116.000-it sinneqarput. Ippassarlu misissortittuni 3000-it missaanniittut coronamik tunillatsissimasut paasineqarlutik. Tunillatsissimasumik tikittoqarnissaa ilimanaateqartorujussuuvoq. Taamaammallu nunarput coronamik tuniluuffiunngiinnassappat juullikkunni angalasussat angalanissartik taamaatiinnassagaat aallarfissartilluunniit allanngortikkallassagaat uku tusagassiortunik katersortitsinerminni sakkortuumik kaammattuutigaat. Tikittunut pingaarutilittut oqariartuutigissavarput angerlarsimaannarnissamut malinninnissasut. Misissorteqqinnissamut aammalu napparsimalerunik napparsimavimmut attaveqarnissaat pingaaruteqarluinnarpoq. Taassuma saniatigut angalasussat tikinnerminni angerlarsimaannarnissamut maleruaqqusat pinngitsooratik malissagaat unioqqutitsisoqassappallalu akiligassiinermik kinguneqassasoq politimesterip oqaatigaa. 18-it inorlugit ukioqaraluaraanniluunniit coronamut malittarisassanik unioqqutitsisimagaanni akiligassatsittoqarsinnaavoq. Angioqqaarlugu unioqqutitsinermut peqataasimappat ilanngulluni akiligassinneqassaaq. Assersuutigalugu angioqqaajusup meeqqani timersoriarnissaanut pisiniarfiliarnissaanulluunniit biiliussimaguniuk taamaaliortoqassappat angioqqaaq unioqqutitseqataassaaq. Meeraq kinaluunniit 18-it inorlugit ukiulik coronamut malittarisassanik unioqqutitsippat angajoqqaaq unioqqutitseqataasimappat unioqqutitseqataasimanngikkaluarpalluunniit unioqqutitsisut ilaqutariittut isumaginninnermut oqartussanut tunniunneqassapput. Angajoqqaat aamma eqqaamasariaqarpaat uagut politiit meeqqamik 18-it inorlugit ukiulimmik malittarisassanik unioqqutitsisumik naammattuuissagutta isumaginninnermut oqartussanut nalunaaruteqartussaagatta. Tassanngaanniillu isumaginninnermut oqartussanit ilaqutariinnut pineqartunut immikkut ittumik iliuuseqartoqassanersoq naliliiumaarput. Taavalu nutaarsiassanut naatsunut saassaagut. Tassanilu aallarniutigissavarput 20-nik ukiulik coronavirusip tuniluutsinnaveersaarnerani maleruaqqusanik unioqqutitsinermini akilagassinneqartoq. Arnaq 20-nik ukiulik Nuummeersoq nunatsinnut tikinnermini angerlarsimaannarnissamut malittarisassanik malinnanngissimanini pissutigalugu 3000 koruuninik akiligassinneqarpoq. Kalaallit Nunaanni Politiit tusagassiuutinut nalunaaruteqarlutik taama paasissutissiipput. Arnaq inuusuttoq angerlarsimaannarfissamini imerniartarfiliarsimavoq taamaammallu akiligassinneqarluni. Covid-19-ip ilungersunartorsiortitsinera ataatsimoorluta qaangersinnaassagipput Kalaallit Nunaanni Politiit ilimagivaat. Innuttaasulli malittarisassanik malinnanngitsunut qisuariarnissatsinnut akiligassiisarnissatsinnullu piareersimavugut, politimesteri taama oqarpoq. 20-nik ukiulik tikinnerminiit ullut tallimat qaangiuttut misissorteqqippoq, misissorteqqinneranilu tunillatsissimanngitsoq uppernarsarneqarpoq. Suleqatigiissitsisuni ilaasortat tallimat partiip siulersuisuuneranit anisitaapput. Pineqartut tallimat ilaat tassaavoq siulittaasuusimasoq Michael Rosing. Ilaasortaajunnaarsitsineq pivoq suleqatigiissitsisut sapaatiuppat ataatsimeersuannginnerani. Siulersuisuunerallu naammagittaalliutinik tigusaqarsimanertik pissutigalugu anisitsillutik tusagassiuutinut taama allapput. Naammagittaalliutit partiimut ajortumut isiginnitsilersinnaasunik iliuuseqartarsimanernik aamma uppernarsaateqanngitsumik uppernarsaateqanngitsunik tusagassiuutinut apuussisarnermik imaqarput, partiip siulersuisuuneri ilaatigut taama allapput. Ilaasortaajunnaartitaasut ilaasa suleqatigiissitsisuni siulersuisuunerat politiinut tunniunnikuuaat, tassani siulittaasuugallartup Tilly Martinussenip aningaasanik imminerminut atugassanik atuisarsimanera tunngavilersuutigalugu. Tilly Martinussenilli aningaasanik atornarluisarsimanani siuliatigut oqaatigisareernikuuaa. Qaleralinniarfinnik pisassiivinnik nutaanik pilersitsineq SQAPK-p akerleraa. Umiatsiaararsorlutimmi qaleralinniat ullumikkornit suli eqiterunnerulernissaat sinerissap qanittuani aalisartut piniartullu kattuffiata ernummatigaa. Qaleralinniarnermi pisassiiviunngitsumik aalisarfeqarnera Naalakkersuisut atorunnaarsippaa. Aqutsiveqarfinnilu tallimanik pilersitsisoqarluni. KNAPK-p aalajangerneq taperseraa SQAPK-p aalajangerneq akerleraa. Taakkumi qaleralittassiissutit qaammatikkaartumik agguagaasut ilaatigut qaammat qiteqqutinngitsorluunniit aalisarneqareertartut misilittagaraat. Killilersugaanngitsumik qaleralinniarnissamut periarfissaasimasut atorunnaarsinneratigut qaleralittassat suli sukkanerusumik nungunneqartalissasut kattuffiup aamma ernummatigaa. Saniatigullu qaleralinniat najugaqarfinnut akigissaarnerusunut tunitsivilinnut nutsernissaat ilimagalugu soorlu ullumikkut qaleralinniarpassuit Qeqertarsuup Tunuanut Uummannallu eqqaanut katersuussimasut. 2021 aalisarnerup ingerlanersaani ernumanarsoreerpoq, sineriak tamakkerlugu qaleralinniat suli ullumikkorminngaanniit annerusumik katersuunnerulernissaanut tunineqartussaassaaq. Umiatsiaararsorlutik 6 meterinit naannerusunik qaleralinniat ataasiakkaarlugit pisassaqartalernissaat Erik Langep noqqaassutigaa. Taamaaliornikkut aalisartut eqqissisimanerusumik aalisarsinnaanerat qaleralinniallu paggannatik inuussutissarsiorsinnaanerat anguneqarsinnaasoq SQAPK-mit isumaqarput. Pisortat suliffeqarfiutaat kommunillu innuttaasunut ukiortaaq aallarnerfigalugu digitalimik allakkatigut nassiussuisalissapput. Pisortanit allagarsiassat soorlu akileraartarnermut tunngasut akiligassat allallu paasissutissat ammarniaraanni qarasaasiaqartariaqarpoq. Tamanna periarfissaqarfiginngikkaanni ullumikkutullu allagarsiinnartarusukkaanni kommunimut sullissivimmulluunniit saaffiginnittoqarsinnaasoq digitalimik sullissinermut aqutsisoqarfimmiit nalunaarutigaat. Namminersorlutik Oqartussat digitalimik sullissinermut aqutsisoqarfiani sulisut innuttaasut digitalimik allagarsisalernissaat ulluni makkunani piareersataquttorpaat. Kikkulluunniimmi 15-ilereersimasut pisortaniit allagarsiassatik digitalikkut tigusilernissaat ukiortaamiit pisussaaffigilertussaassavaat. Siullermik NemID-taassapput. Aappassaanik e-boksi aassavaat. Sullissivimmukarlutik paasissutissat taakkua aamma aaneqarsinnaapput qanoq iliornissamut paasissutissat. Namminersorlutik Oqartussat suliffeqarfiutaasa soorlu akileraartarnermut aqutsisoqarfimmiit innuttaasunut allakkat allakkerivikkut nassiunneqartarnerat ukiumut millioninik arlalinnik aningaasartuutigineqartarpoq. Digitalikkut nassiussissalernikkut aningaasat sipaarutigineqarnerisa saniatigut allakkat ingerlaannartumik apuunneqarsinnaanngornissaat anguneqassaaq. Suu, sipaaruteqartoqartussaavoq, kisianni una pineqarneruvoq eqinnaannerulertussaagami pisortaninngaanniit allagarsineq. Pisortat nassiukkunikku ingerlaannaq inuiaqatigiit allakkat tigusalertussaagamikku. Qarasaasiaqanngikkaanni internetsimut attaveqarsinnaanngikkaanni qarasaasiilluunniit atornissaa ilisimanngikkaanni qangatut allagarsisarnissaq aamma periarfissaavoq. Tamannalu kommunerisamut sullissivimmulluunniit qinnutigineqartariaqassaaq. Qinnutigineqarsinnaavoq pisussaatitaajunnaarsinnaaneq digital postik tigusinissamut. Immaqaluunniit kommunimi saaffiginnilluni aamma ikiortissinnaapput. Allakkat pisortaniit digitalikkut nassiunneqartalertussat assigiinngitsorpassuusinnaapput. Meeqqanik tapiiusinnaapput immaqaluunniit ilinniarnermut akissarsiat, piniarnermut allagartat, ukiumoortumik allagarsiat, tamakkuusinnaapput pisortaninngaanniit allagarsiat. Aggustip naanerani innuttaasut 18-ilereersimasut 30.487 NemID-mik atuisuusut Inatsisartuni ilaasortap Inuit Ataqatigiinneersup Sofia Geislerip apeqquteqaataanut Naalakkersuisup akissuteqarnerani atorneqarsinnaavoq. Digitalikkullumi allagarsissalissagaanni taanna pinngitsoorneqarsinnaanngilaq. Pingaarnerpaassaaq NemID-qarnissaq. Pisortaniit allagarsiat digitalikkut nassinneqartalernissaat Inatsisartut 2017-imi aalajangiuppaat. Aaqqissuussineq aprilip aallaqqaataa ukioq manna atuutsinneqalertussaagaluarpoq. Coronalli ajornartoortitsinera kinguaattoorfiummat januaarip aallaqqaataanit atuutsinneqalissaaq. If I lost, I'd be a very gracious loser. USA-p præsidentiata Donald Trumpip præsidentimut qinersinermi inernerusunik atorunnaarsitseriaraluarnera iluatsinngilaq. Qinersisartut sinnerlugit taasisartut ataasinngornermi taama erseqqissaapput. The Trump campaign brought dozens and dozens and dozens of legal challenges to test the result. Bidenimi 306-init qinerneqarpoq, Trumpilu 232-nit qinerneqarluni. Qinersinermilu ajugaaniaraanni ikinnerpaamik 270-it pissarsiarineqartariaqarput. And I'd go to Florida and I'd take it easy. Maanna præsidentiusoq republikanerinersoq Donald Trump qinersinerup naammassineraniilli qinersinermi unioqqutitsisoqarsimaneranik oqariartuuteqarluni misissuititsisaraluarpoq kinguneqanngitsumilli. Qinersinerup inerneri kingulliit ippassaq ataasinngornermi naammassineqarput. Привет, это Навальный. Russit naalakkersuisuinut illuatungiliuttut siuttuat Aleksej Navalny kimit ukioq manna siusinnerusukkut toqunartutortinneqarsimanersoq maanna paasinarsivoq. Russimmi naalagaaffiata isertortumik paasiniaasartui toqunartutortitsisimasut nunarsuaq tamakkerlugu tusagassiuutit misissuineranni paasineqarpoq. Navalnymullu kikkut toqunartutortitsisimanersut misissuinermi atersinneqarsinnaasimapput. Nalunngilara kia toqoriaraluarneraanga, sumi najugaqarnersut sumilu sulinersut. Ativii nalunngilakka, aterinngisatillu atorlugit ilisarnaatitut taaguutaat aamma nalunngilakka. assiutigaakka, Navalny videoliamini taama oqarpoq. Coronavirusi utoqqaat nappaatigilersillugu napparsimanissamut qaninnerusartut paasisat takutippaat. Unali arnaq Spaniamiu 104-nik ukiulik coronamik napparsimareerluni peqqissisoq Madridip napparsimaviisa ilaanniit angerlarmat nuannaarutigineqaqaaq. 104-nik ukiulik Elena nualluummik siorna aamma eqqugaasimavoq, taannalu aamma anigorlugu. Taamaattumik nakorsat Elenap nukittunera tupigusuutigalugulu peqqisseqqinnera nuannaarutigaat. Paciente de 104 años con una vida 104-nik ukioqarpoq, sulilu angerlarsimaffimmini najugaqarluni, nukittoqaaq. Nualluummik aamik siorna aamma aniguivoq. Coronalernerminiillu puammigut aserortoornini qaangerlugu. Iiltilersorneqarnissaminik ataasiarluniluunniit pisariaqartitsinngilaq. Ukioqqortuneralu peqqutigalugu ernumagalugu immikkut isiginiartuarsimavarput, taamaattumik nuannaaqataaqaagut. Qaanaap Kujataani Moriusami Tuntas Titanium A/S-ip aatsitassanik piiaasinnaalernera Qaanaarmiut qiimmallaatigaat. Suliffissanik pilersitsinissaa qilanaarineqarpoq, piniartullu aatsitassarsiortitseqatigiinnik suleqateqarnissamut assatik isaappaat. Moriusami aatsitassaq Ilmenet aatsitassallu atortussiat oqimaatsut allat ukiuni aggersuni piiarneqarsinnaalerlugu ippassaq Ingerlatsisussat Tuntas Titanium A/S atsioqatigiittoqarnera Qaanaami sulinermik inuussutissersiuteqartut peqatigiiffiannit nuannaarutigineqarpoq. Tuffaga nuanneq. Qulit issatsialugum qilanaarnaq. Moriusami piiaanissamut aallartisarnermi inuit 270 missaanniittut sulisorineqassasut naatsorsuutaavoq, taakkununngalu affaat nunatsinneersuusussaallutik. Qaanaami eqqaanilu suliffissaaleqisoqarmat aatsitassarsiorfimmik ammaasoqarneratigut innuttaasut suliffissarsiornissamut pilerittaqqasut Pauline Kleist oqarpoq. Taimana aamma januaari piilerriarnikuuarsuseqqaarmata neriunartoq. Qaanaami aalisartut piniartullu peqatigiiffianni siulittaasup aatsitassarsiortut aamma tikilluaqquai. Pilersaarutigineqaleqqaarmalli neriuutigileramagipput. Aatsaat ajunngitsutut isumaqarigatsigu kinguneqartuarneralittut isigatsigu maunga nunatsinnut iluaqutaaginnarnanga tunngaviillugu ajorassaqartinngitsukkut neriuutigiinnarput suleqatigiittuarneqassagut. Qaanaami piniartut aalisartullu peqatigiiffianni ilaasortat 30 40-llu missaanniipput. Taakku aatsitassarsiorfimmut piniakkaminnik tunisisinnaanissartik neriuutigaat. Tassa ungasinngitsumik tusarniaaneqaratta piumasaqaapput nerisassaqarniarnerup tungaatigut pilersueqataanissaq, pilersuinissamik isumaqatigiissuseqarnissamut piumassuseqarnerput nalunaaruteqqaarput. Qaanaarmiut taama piumasaqarnerat Tuntas Titanium A/S-imiit tigulluarneqarpoq aammalu isumaqatigiissummi taama allaqqasoqarpoq. De fanger, der er i regionen deroppe, så videre, de Taavani piniartut nerisassanik pilersuinissamut peqataatinneqarput. Nerisassat assigiinngitsut pisariaqartissavagut. Taamaammat aalisakkanik allanillu tunitsivigisinnaavaatigut, taamaaliornikkut sulisugut ulluinnarni aamma pilersorsinnaavagut. Tamanna Qaanaami aalisartut piniartullu peqatigiiffianut neriullualersitsivoq. Tassa taanna aalajangersimasumik isumaqatigiissuseqarsinnaaqaratsigu nerisaqarnerup tungaatigut procenti alliartuaartissinnaaqqaarpassuugut uatsinnut nuannertunilu pissarsiaqarneriartukkala. Suullu tunisinnaanerlugit eqqarsaatigilereerpaat. Tassa umimmaqarpassia Moriusami ungasippallaannginnami aamma aatsaat taanna isumalluutituarneriaqaarput. Umimmanniareersimalluta Moriusami aqqusaarluta umimmannik tunisilaarsinnaanera aatsaat anguneqarsinnaassapput qanoq qujanaq. Tuntas Titanium A/S aningaasaliisussarsereeruni Moriusami piiaanissaq aallartisalissavaa. Tamannalu aasat marluk ingerlanerini piareersinnaasoq naatsorsuutigineqarpoq. Uagullu Qanoruumiit aqagu nutaarsiassiinissarput aamma naatsorsuutigilluinnarparput. Tamakkuuppulli ullumi nutaarsiassaatigut, unnussiorluarisi.